Tinan oin Servisu Edukasaun Munisípiu Dili sei halo infraestrutura báziku iha eskola haat ne'ebé mak komunidade sira husik mamuk ona. Diretór Servisu Edukasaun Munisípiu Dili hateten, iha tetu orsamentu tinan 2026 sei tau mós prioridade ba infraestrutura báziku iha eskola sira. No tuir planu sei halo uluk infraestrutura báziku iha eskola haat ne'ebé mak foin lalais ne'e governu hasai ona komunidade sira. Sin, ne'e ita la'ós dehan ohin haruka komunidade sai, ohin halo kedas. Ita tenke tau tetu, ita-nia orsamentu, pelumenus ita prepara uluk fatin. Atu nune'e wainhira ita tau orsamentu, orsamentu aprovadu, prosesu ne'e bele la'o. Se karik ita la prepara fatin, entaun ita tau tiha osan mós ne'e, ita labele halo buat ida. Ne'ebé ita-nia planu ne'e ba atu halo sala refeitóriu, ou halo koziña, halo jardín ba eskolár, hirak ne'e hotu ne'e planu ba 2026. Sabino Pereira mós informa, Servisu Edukasaun Munisípiu Dili prepara hela ezame nasionál ba estudante, no bainhira estudante sira ezame hotu, hafoin kontinua fali hasai okupante sira ne'ebé mak hela iha arredores eskola nian. Ita la iha problema kona-ba ne'e. Tanba iha mudansa uitoan kona-ba iha PAN foun, entaun PAN foun mós, nia tenke adapta ho situasaun balu. Entaun prosesu ne'e ita la'o hela, la signifika ita para. Ita-nia polítika ita-nian, ita hakarak eskola ne'e livre, atu nune'e edukasaun ou ministériu estatál atu aumenta sala de aula, halo sala refeitóriu ba estudante sira han merenda eskolár, halo koziña ba te'in merenda eskolár, halo jardín eskola, halo kampu desportu, hirak ne'e hotu. Ita lista iha hotu ona, hein prosesu la'o de'it. Lista ne'ebé ita rekolla ne'e, ita tun foti dadus ba kada eskola ne'e, hamutuk komunidade ne'ebé mak okupa arredór eskola ne'e, 23 eskolas. Ora 23 ne'e mak ita rezolve tiha ona eskola haat. Ora ida tama hela ba faze be prosesu ne'e la'o hela. Seluk ne'e, nia sei la'o tuirmai, mak fó espasu uitoan. Fó espasu tanba ita servisu la'ós haree ba ne'e de'it. Ita mós tenke haree buat seluk mós. Ora ita tama hela ba ezame nasionál, hirak ne'e hotu. Es prosesu sei la'o nafatin. Ita la para. Durante ne'e Munisípiu Dili hasai ona komunidade ne'ebé mak okupa arredores eskola mak hanesan eskola 10 de Dezembru, EBC Bidau Akadiru Hun, EBC Hera, no EBC Sérgio Vieira de Mello Becora. Lamberto da Silva, GMN.